ya sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi. Jadi di antara ciri toh orang nang ma'rifatnya benar dua Allah Ta'ala, di antaranya adalah orang itu senang ketika bertemu dengan Allah, gembira. Nah, pertemuan kita dua Allah di dunia adalah ketika kita sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-shalah mi'rajul mu'min. Sembahyang itu mi'rajnya, pertemuannya orang mukmin dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita tiring dua diri kita. Kita lihat diri kita, bilanya waktu datang, waktu sembahyang, kira-kira diri kita nih himungkah kadakah? Sampai waktunya azan, Allahu Akbar aja kaum. Azan kaum. Hati gembira luar biasa. Nah, itu berarti bujur ma'rifat orang itu. Kenapa? Karena ketika inya sembahyang, ketika inya mendengar sembahyang, inya gembira. Jadinya macam bertamuan dua Allah. Nah, bertamuan. Siapa yang kada gembira bertemu dengan kekasihnya siapa? Nah, orang nang kada gembira ketika inya bertemu dengan Allah, berarti inya kada tahu siapa itu Allah. Madaha Allah nang macang menyelamatkan kita, Allah nang macang memasukkan kita ke dalam surga tu Allah. Jadi kalau inya kada senang ketika bertemu Allah, berarti inya belum lagi ma'rifat dua Allah, belum kenal lagi. Amunnya inya kenal siapa Allah, himung, gembira inya, himung inya. Nah, bertamuan pulang jadinya dua Allah. Disitulah kesempatan inya minta, ya Allah matikan ulun dalam keadaan beriman, ya Allah masukkan ulun ke dalam surga. Nah, kayak itu. Jadi orang yang ma'rifatnya bujur senang ketika bertemu dengan Allah. Nah, jadi kita lihat ke diri kita nih, bilanya datang azan himungkah kadakah? Bilanya belum lagi himung menghadapi sembahyang, berarti belum lagi ketujuh doa Allah. Beluman lagi. Orang nang kada katuju bertamuan dua Allah di surga, kena Allah pun kada katuju jua bertamuan dua inya. Nah, na'udzubillah. Maka nikmat nang paling besar adalah nikmat ketika bertemu dengan Allah di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nikmat nang paling ganal. Bahkan Nabi Musa alaihi salam aja sidin hendak bertemu doa Allah aja di dunia ada kawa. Sidin minta doa Allah, ya Allah, Allah hendak melihat pian. Lawas sudah ulun bepanderan dua pian, tapi ulun kada pernah melihat zat pian. Ya Allah, tunjukkan zat pian. Jar Allah, naik ikam ke atas bukit, lihat bukit nang ada di seberang itu. Bilanya ikam kawa menahan melihat bukit itu tetap pada tempatnya, maka ikam kawa melihat tajalli aku, ya Allah. Kenapa? Meladum pacah gunung, limbah pacah, wa kharra Musa sa'iqa, pingsan Nabi Musa. Kehendakan bertamu dua Allah pingsan. Di surga pang pingsan juga kah guru, kada, jangan dipikiri caranya. Caranya terserah Allah. Sama kita berdoa, ya Allah naikakan ulun haji, padahal kada ada duitnya. Kita jangan memikirkan caranya kayak apa naik haji, yang penting minta dulu. Terserah Allah, hai caranya kayak apakah? Ya Allah, ulun kurang rezeki, sugihakan ulun di dunia. Madahal kada bisa gawian. Jangan mikirakan kayak apa gawiannya. Allah tuh bisa aja maatur, terserah Allah. Allah nang mau olahkan caranya. Allah nang mau olahkan lurungnya. Nah, kayak itu. Kayak itu juga di surga. Kayak apa aja bertamuan dua Allah nang laisa kamislihi syai'un, jangan dipikiri caranya. Itu ranahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan Allah itu. Nah, jadi bila belum lagi gembira ketika kita bertemu dua Allah, artinya menghadap sembahyang kada gembira lagi hati, berarti belum kenal lagi dua Allah. Nah, kayak itu. Berarti inya tahu, mungkin tahu dua kisah Allah, tapi kada tahu cara menyembah Allah. Nah, kayak itu. Jadi orang-orang soleh itu kegembiraannya kada dua makhluk, kegembiraannya dua Allah. Nah,
senang inya mendengar azan, nah betamuan pulang. Bahkan ketika kada di azan aja, bahkan ketika tidak ada azan, orang ini tetap inya menemui Allah ketika apa? Ketika duha, ketika sembahyang isyraq, ketika sembahyang tengah malam. Kenapa? Alamat inya rindu dua Allah. Nah, handak dua Allah, handak kayak itu. Nah berarti itu pinandu atau sudah? Kadang bah datang Allahu Akbar jakomnah ya pulang ya, sembahyang pulang ya. Sampai asar Allahu Akbar jakomnah sembahyang pulang ya. Wah benar kaum ini dia nyumpahi kaum. Kaum sumpahinya. Nah itu. Ya Allah, Rasulullah kayak apa? Sembahyangnya di luar dari sembahyang wajibnya pulang. Alamat apa? Alamat hendak berduaan dua Allah, himung karena sidin tahu siapa Allah. Nah itu. Bahkan buhan Rasulullah, buhan para nabi itu nangapa di dalam burdah dikisahkan. Wa kulluhum bi rasulillahi multamisun, dan tiap-tiap para nabi itu dengan Rasulullah mereka minta mereka itu gurfam minal bahri aw rashfam minad diyami. Apa yang mereka minta? Segayung daripada lautan kemuliaan dan setitik daripada ilmu. Dua Rasulullah diminta. Kenapa buhan nabi itu mulia? Karena di badan mereka pernah dilalui perjalanannya nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Padahal asbab kemuliaan itu bukan asal daripada diri mereka, tapi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hakikatnya kita di dunia ini menumpang. Setitik banyu aja kita ini kada bisi, ampun Nabi. Rumah aja kita nih kada bisi, hakikatnya ampun Nabi, hakikatnya menumpang. Apa nang kita bisi di dunia ini hakikatnya menumpang dan mainjam. HP mainjam, rokok minta. Maka itu di dunia ini. Baju mainjam, seraba mainjam. Kadada ampun hak diri kita nih kadada. Lalu timbul kebaikan, lalu timbul hidayah, keinginan, asar daripada setitik ilmu nang dijulung daripada nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buhan Nabi juga minta setitik. Kita nih seapa dibanding Buhan Nabi itu ya Allah, seujung kuku aja mungkin kadada kita nih. Hendak bepadah mulia, hendak bepadah pak alimnya lah, nah kawa. Menumpang kita seberataan dua nabi. Dan diingat setiap sesuatu nang dititip dua kita itu pasti dipintai pertanggungjawabannya. Kita dipinjami tangan, berarti kita kena diberi pertanggungjawaban kena dua tangan itu. Kita dipinjami oleh Allah mata, melewat asar nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kena kita diberi pertanggungjawaban, dipinta pertanggungjawaban dengan mata itu. Kita diberi batis, berarti kena kita dimintai pertanggungjawaban dengan keadaan batis kita ini. Kemana kita gunakan mata, kemana gunakan telinga, sudahkah kita sembahyang? Nah intinya sembahyang aja. Bila orang tuh himong menyambut sembahyang, alamat orang tuh ma'rifat, tahu berarti. Nah kayak itu. Jadinya macam bertamuan doa Allah. Nah itu. Ya Allah, mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah, jangan ketinggalan 5 waktu sembahyang, apalagi sembahyang Jumat. Jadi orang nang patal benar meninggalkan sembahyang Jumat sengaja 3 kali berturut-turut, itu dicap oleh Allah kafir, munafik orang itu. Nah, munafik ya bahasa kita ini takutan. Orang itu bila orang itu makin takutan dua Allah, bila orang itu sudah makrifat dua Allah, kenal dua Allah, orang tuh makin takutan dua Allah.
Takutannya tuh takutan apa? Takutan hati itu dibalik oleh Allah. Nah asalnya diberi hidayah, limbah itu terbalik, diberi laknat. Yang kayak siapa? Bal'am. Satu mata aja Allah Ta'ala membalik Bal'am. Bal'am tuh orang nang diisi Ismul A'zam, orang nang minta dua doa lewat Bal'am pasti doanya kabul. Kenapa? Bal'am diisi rahasia, diisi Ismul A'zam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang apabila diucap doa dengan nama itu, Allah pasti memberi. Bal'am. Nah, cuma si Bal'am na'udzubillah meninggalnya su'ul khotimah karena mendoakan Nabi Musa sasat. Tersasat di jalan, Nabi Musa dapat doa Bal'am dikabulkan. Doa Bal'am dikabulkan, mendoakan Nabi sasat. Akhirnya ditimpakan oleh Allah su'ul khatimah, meninggal Bal'am dalam keadaan ilatnya terjulur mengkayak anjing dan muhanya diserupakan mengkayak anjing. Ternyata balik orang ma'arifat dibalik Allah Ta'ala menjadi orang nang laknat. Ini kita takutan. Mudah-mudahan kita nih kalau istiqomah takutan. Coba Nabi Musa tuh dihingu oleh Fir'aun. Halusnya dihingu Fir'aun, ganalnya jadi nabi. Padahal harta Fir'aun ini harta haram, diberi makan-makan dua Nabi Musa jadi nabi. Di mana akalnya kita mikirakan kayak itu? Artinya Allah Ta'ala ini mudah aja membalik. Baliknya Musa As-Samiri dihingu oleh Jibril. Musa As-Samiri ini dihingu oleh Jibril nih sejaman nih. Sekalinya nang apa menyesatakan orang Bani Israel menyembah anak sapi. Ya orang nang dihingu oleh orang alim jadi orang jahat. Orang nang dihingu oleh orang jahat jadi orang alim. Dunia terbalik. Di mana akalnya lah itu? Nah jadi kita nih takutan. Nah oh ya Allah, mudah-mudahan hati kita nih jangan dibalikakan dua hal yang kada bagus itu. Takutan kita. Nah sasar belajar itu sasar takutan, bukan sasar pak iyanya kada. Sasar alim, sasar pak iyanya lain tuh. Orang sasar alim, sasar takutan karena inya tahu ijanya. Artinya Allah Ta'ala itu mudah aja membolak-balik hati manusia. Misalnya alim jadi penjahat. Nah asalnya penjahat jadi orang alim, kan macam-macam tuh Allah Ta'ala. Nah asalnya orang ahli maksiat jadi wali. Nah asalnya wali jadi wala. Banyak aja. Ada juga orang yang kada terlihat, amal orang itu kada terlihat tapi pahalanya luar biasa. Jadi dahulu itu ada wali ini kada terlihat wiritannya duduk di pelatar berukuk. Nah duduk di pelatar jadi mitih orang lalu lalang. Nah di muka rumah nih orang lalu lalang. Cuma di doa orang tadi, di hati si wali tadi berdoa bilanya ada orang lalu berjualan, mudahan ya Allah payuakan jualan sidin. Bila ada orang lalu nih bujangan, ya Allah mudahan pian dapatakannya jodoh sidin. Itu bilanya lalu nih orang katapi berduit, ya Allah cukupakan ya Allah kehidupan inya. Artinya wiritan inya tuh doakan orang. Bilanya tahadapi orang jahat, muntungnya kada menagur tapi hatinya berdoa, ya Allah bagusakan akhlak orang ini. Nah nang kaita berdoa inya. Akhirnya nangapa diangkat oleh Allah jadi kekasih Allah, jadi walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini wiritan yang jarang orang pakai. Nang orang pakai itu salawat, Al-Quran, amalan macam-macam. Nang mendoakan macam mungkin nih jarang. Nah jadi hamba tuh bermacam-macam. Ada nang dijadikan Allah melewat doa, ada nang dijadikan Allah melewat salawat, ada nang dijadikan Allah melewat ziarah. Nah macam-macam tak. Ada nang dijadikan Allah melewat husnuzan, ada nang dijadikan Allah kekasih melewat amar ma'ruf nahi mungkar. Haram jadinya, haram dikit-dikit haram, cuma wali juga sih dia. Nah kayak itu. Kira wali itu nang lemah gemulai sabar syukur gitu aja lah. Artinya orang-orang nang di jalan amar ma'ruf nahi mungkar pun mereka itu bisa jadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah keras penanya.
Ini mengisahkanlah artinya orang nang katuju bertemu dengan Allah, alamat orang itu ma'rifat. Bertemu dengan Allah nang indah ketika di dunia adalah ketika sembahyang sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu pertemuan nang paling indah ketika di dunia. Nah, orang nang kada katuju bertemu dua Allah ketika di dunia, di akhirat kena Allah pun kada katuju jua memandang kepada orang tersebut. Nah, na'udzubillahi min dzalik. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Kitab sebutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahlul jannati al jannata wa ahlun nari an nara amara Allah ta'ala bi ay yukhrija minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila telah masuk oleh orang nang ahlu surga ke dalam surga dan ahli neraka ke dalam neraka, maka memerintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan malaikat dengan bahwa mengeluarkan para malaikat minan nar daripada api neraka orang yang di dalam hatinya ada setitik daripada iman. Nah itu. Jadi untung benar kita jadi umatnya Nabi Muhammad, apakan lagi mati dalam keadaan beriman. Kenapa? Orang yang ada setitik saja adanya bisi iman dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Setitik saja beisi. Cuma tergantung pulang amal buruk dua baiknya. Apa nang inya gawi di dunia, apa yang inya olah ketika inya hidup di dunia, itu jua kena nang inya bawa ketika inya meninggal. Itu jua tak. Dahulu di dunia bisa menzalimi orang, di akhirat dizalimi orang juga. Dahulu di dunia bisa menyaung ayam, di akhirat disaung ayam juga. Sama. Di dunia dahulu ketujuh mengalihakan orang, di akhirat ngalihakan orang juga. Orang hendak berurusan ngalih, berurusan apalagi misalnya ngapa-ngapakan buru surat menyurat ngalih pada hendak berurusan, hati-hati di akhirat ngalihakan Allah juga, mengalihakan umat Nabi Muhammad. Nah, orang yang menyamanakan umat Nabi Muhammad dinyamanakan Allah Subhanahu wa ta'ala juga, sama juga kebaikannya. Nah, bahkan juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar sidin, apabila ada seorang hamba Allah yang inya berbuat baik kepada cucuku ketika inya hidup di dunia, dan para cucuku kada kau membalas kebaikan inya ketika inya hidup di dunia, maka nanti karena di akhirat aku nang akan membalas kebaikan inya. Ayo, itu orang nang katujuh membantu zuriat Nabi. Orang nang ketujuh membantu orang-orang yang ada kaitan dua Nabi, ulama, para habaib. Nah, kayak pamunya mengalihakan ulang. Nah, kebalikannya tak. Transit dulu ke dalam neraka. Ada sedikit iman aja, tetap kena ujung-ujungnya ke dalam surga juga. Nah, itu. Jadi ada kisah orang yang meninggal. Jadi pas dimandi itu keluar darah itu ada bampihan keluar di muntung. Nah, ada bampihan. Jadi sampai orang kebingungan kayak apa caranya kita kada bampihan.
Bahkan ketika orang membasuh muntungnya tuh nya meludah. Jakah bahasa kita tuh kan biasanya giginya tuh dimasukkan banyu sedikit, digosok-gosokakan nang kayak itu, nah digosok-gosokakan giginya, meludahnya tuh udah keluar angin. Sampai akhirnya keluar angin gitu sampai nang keluar darah. Nah, jadi kebingungan orang. Ala kadarnya tuntung dilihat darahnya kadeda, habis dikapani hendak disembahyangakan. Karena dilihat sudah kadeda, embah tuntung disembahyangakan, dibawa sampai ke kuburan, sampai di pemakaman dibuka kerandanya, sekalinya kerandanya kepalanya hibak 2 darah nang keluar ketika dimuntung itu, sekalinya keluar pulang. Bingung orang kayak apa jurang cara mau burakan orang ini. Sudah kada kau diapai. Nah, jakah ibaratnya kalau dihadangi ada kawa sampai betitikan darahnya tuh, walaupun darahnya keluar titik tunggal titikan tapi pasti keluarnya titikan terus keluar. Akhirnya dikapani orang bahasa, dilapis, dimasukkan orang ke dalam kubur. Nah, sekalinya riwayat orang tersebut, nah ketika hidup di dunia orang ini adalah orang yang ibadah. Nah, orang ibadah sebujurnya penyembahyang aja tapi penyarikan. Jadi ada orang pas waktu subuh kebetulan rumah orangnya ini para ke masjid. Jadi para remaja masjid ini berebahan di dalam masjid. Sampai waktu subuh datanglah orang nang ibadah ini. Digeraknya bebuhan pemuda masjid tadi dengan cara nang kasar, pakai batis menggerak di sepak-sepaknya. Kamu menyepak tuh kada di batis, menyepak tuh di bahu. Woi bangun ya, cuma menyepak di bahu. Sambil bermamai, mamai. Minta rela kada sampai meninggal Allah Ta'ala timpakan bala keluar darah di muntung. Orang ketujuh bermamai itu. Jadi kita mun ada salah hilap bermaafan kayak itu. Kalau pena kita suah tasariki orang kah, kalau pena kita suah tazalimi hati orang kah, kada dirasa kenapa kita takutan kalau pena rahatan kita meninggal dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keaiban kita. Nah, mudah-mudahan keaiban kita seberatan ditutup oleh Allah dari hidup sampai kita meninggal, amin ya rabbal alamin. Takutan kita kayak itu apa nang ketika kita hidup di dunia kita gawi nang itu kena kita bawa ke dalam kubur. Nah gitu. Al-babus sadis fi fadilatil wudu wallahu a'lam bishawab. Nah, mudah-mudahan kita seberataan dihidupakan dalam